Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Yang si, yang si, yang si. Join mani bepar wngkhe to chini abo 25 Khowai Bidhan Sabha kendre antargoto Purbo Gonti Jamtila ni se. Yang nasik sa. Pase Nailiabari gana chini abo. Champahawar gana, Koklabari gana, Poschimo general borok tongkhe kisa wansa. Bai chini abo jahate chini abo ADC da khlai mano a chesta rok. Bagwi chwng tini rok ani song kok sana bagwi. Tei bwswk tubu ani song kam kaijak bai khai ri mano. A sohojogita chwngno rikhe ba chwng bo kaham wngkha. Nwng agi CPM party tongphuru bo poto tongmani? CPM tongphuru to chini aro ekmatro general ni. Chwng CPM no jonosongkha bisi hwnwi chwng CPM. Nwng bo poto tongmani aphuru? Ang to romdi Purbo Gonti ni Khowai 46 nong ni ekjon convener, Bamfront booth convener. Norok tini je Tipra Motha o je join phaimani CPIM yakarwi, abo tamoni bagwi yakarwi phaikha CPM party no? Abo hwnkhe chini ekta no kok chini abo ADC da khiklai ri mano. ADC da khiklai mano hinwi norok tini Tipra Motha phaimani. Hwnkhe ADC jodi khiklai khe to chwng kajoi Tripura Motha ni under o ma tongnai. Nini mung khe? General sikro. Nini mung khe? Somprai Debbarma. Tripura Motha jodi ADC khiklai maya khe no Tripura Motha tongya tei CPM thang phainai. Koslo hwnkhe chwng to general ni. Motha ni under o tei chini general o kwrwi. A jaga chwng ma thangnai. Kok ha hai se. Felicitation program wngwi tongo oro Tulasikhop Chetwal Hall o. Ebong felicitation program prai painani bwkhagono. So nice je tini mohai salo, Palm Sunday ni salo, CPM party yakarwi Purbo Gontini chini takhuk tei bukhuksong 22 poribar tini phaiwi Tipra Motha o borok jogdan khlaikha ebong Tipra Mothani tangmung naharmungno belai kha phurjagwi Bubagrani thansani lamano hamjagwi constitutional solution eba Greater Tipraland statehood ni demand no borok kha phurjagwi tini Tipra Motha o phai samil wng phaikha. Chwng borokno lamsogo, lamsokmung panda o oro chini Khowai district president, tei district ni working president, block ni vice president, zonal vice chairman, ebong district ni kwbangma tangphang rok oro tongo, bwrwi bodol ni adongjwk songrok bo tongo, phainai chini takhuk bukhuk songno chwng lamsogo, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.